Guys, it's Tamia Ja. Nde wadenta. It's very hot, ulidzua ndenda kukhala banjava, chilling, kupitidwa mphepo pano. And welcome to the background. Nde paja nthawi yake danu anthu ambiri ankamurwana chifoti anaimba nyimbo ya MCB yosapota MCB. Anthu ambiri ankamurwana. Ndeno JB Jolly Bro analowa live ndikumache ndi anthu zokudzana ndi za danu za MCB. Anthu enaso ankatukwana ndikuti madala zimene wapanga Daniels je kunena chilungamo moopa mulungu ngati uchene saka maimbire chikangawa ngati chimene chicha ankatukwana. And JB was supporting anthu aja akamurwana danu amapanga support kuti okay yes muruwane na amene it was like that. Nebapo ndikumutira fire kuti kumene ali kumapala ake so bati pompo chikangawa chake so bati pompo zonse zimvere bati danu sana bange respond nde panopa danu apanga respond akuti nonse JB ndi anthu nonse amene munkamurwana pa live imene jai nonse mutuka ukweche. That's what danu said. Mutuka ukweche waina zimene zisi pa nyimbo yake ya ukweche. Yeah, and nyimbo obvious ndi ya JB ya Jolly Bro amangozembera ifoti pa music video yo koyambirira kuli JB ndi anthu amene ankamurwana acha ndika video ndithu angokatenga kukayika mu music video isanayambe nyimbo ije, meaning danu amapanga respond JB kutatuka ukweche. nkhani iliyo ya danu atuluka ukweche nde JB komwe uliko danu ati iwe utuka ukweche. I'm just a messenger. I'm just a messenger, my guys. No. Paja anthu ambiri panova they are fighting corruption. Afuna corruption ite umale kuno atika anthu ambiri amapanga corruption. Majaji makoti mumalipiridwa kuti muwinitse milandu ya anthu. And then there's this woman. She's an activist. So she's part of people. She's part of the people who are fighting against corruption. Dana lo live koma mkazi wa yankula amena na muyamwisa chokozera mwana amena mathamanga ndi njinga ya moto. You feel like you're above the law. None of you is also above the law. I die anyani muleke kalidano na manyiri. You are abusing many souls and you think you own the world. You are not owning the world. Now I'm ready because my mom is gone. God to use me. Agala nyani inu andare, agala nyani inu aku MDF, agala nyani inu aku polisi, agala nyani inu amena kusipatala, agala nyani inu in every department. You need to stop it. Ndino agalu, ndino anyani. Chifua muntu sanga maji chitezi. Jema nitapeleka 5 billion kuti thandizana. Muntu sanga maji chitezi. World Bank itapeleka 99.3 million kuti thandizana. Ndekula nyane na inu stopano. Amene mukusegula ma foundation anu. Money laundering. You think you know it all. Season fix Malawi. We are going to fix Malawi. By fire, by force. You want it? You don't want it? By fire, by force. Manena zinthu zomwe zikuchitikadi. Nde anthu andale nonse mene mukuonera mudziwe zoti anthu ambiri afune niwe musinthe. That's what people are saying, Chifukwa Alex, is it Alex Shasi? Lawyer ujaso naye wayankhulaso zambiri kuti kumale kuno kuwana zambiri chinyengo kumale kuno chinyengo too much. They Alex in the lawyer and he's part of the people who are fighting against corruption as well. Even JB Sonaeso is one of the people who are fighting for corruption as well. That's what is happening. That is what is happening, guys. Thank you so much for watching this background.
remember kuti pano timabweretsa nkhani zenizeni with evidence. Bye guys. Mavyetetu mukwamva ukhatu amuzira tu Danilupo mpukuti mapwala ako anthu akudya chiteze kuno iwe uli busy kuimbira chigawenga fa cha ndrama ndikuti iwe Malawi umamvera chisoni.